Salam olahraga. Sekarang kita mau shoot gentang buat takar beras ini ya. Ini ada beberapa lubang, 1, 2, 3, 4, 5. Sekarang kita shoot di sini ya. Ada 5 lubang yang sudah tembus. Sekarang kita shoot di sini. Mudah-mudahan tembus ya. Oke. Jarak target kurang lebih 6 meter lah, 6 meter. Oke, sekarang kita zoom dulu biar dekat. Oh, kan kelihatan. Mudah-mudahan tembus ya, menggunakan Colt Defender. Oke, tembus dia. Sekarang kita dekatin ya. Kita jauhin dulu zoomnya. Oke. Nah, ini kan sobek besar dia. Oke, terima kasih.